Дорогой, я хочу сказать информационно бери сарсер до ванча стагота харитун курагот студия Павел Никифоров Лебедин. Ил дарка непедагогическая балаганьянан ипут сухал штаб муньягар кекке соругуто хоголота и тегастерида бир бастакнан атыр гентерилтелер санитарны ирдебили ахай баттранетте. Общественный транспорт суюлубат, раста маткер дэх, мантаханын югыскихи маска кэппет, бэйбэйтэн тэйтті сылджи браблатын тутуспат, итинтэн сылтан ковид хаттан көбэн кэлдэ, вирус кэхиттэн кэхи хасыстар ол егер оғо күйтер жақталар, онны оғолар ялжалар дейін бэлэйтэ атэ. Манайха білеген жоқ уонна кейін улуз балыйхаларгар жонам тир эби койкалар араллалар, бүгінгі республика уон төрт луғығар балыханья ама курдук. Уехали улугар, буконерге, бесюски, яканамут, эпива, корона, вакцина, стыгинча, доза, такелле. Онан лохтохтор, вакцина, кехтехтор, галлар, улуска, анбастака, бхи, бусел, тохсуни, игар, кербите, белигин, ройонга, барата. И китринча, алтехус, бионики, яка, эпива, корона, она, гамка, вид, вактор, галлар. Онан, онтон, бески, инфекционный гантинер, тюрки, провизорный ганалин, тюмикин, кетер, а он, бески, джиролор. Сана, Джамбо, это было диаменде, Юрина Келли, и Киспиналабун. Или битерим, я дилдер, я метелдер, он не бей, битерим, битерим, барар битерим, кора, кабарар битерим, я надо было ди. Он не видит, хит пилигин, он там был пилигин, ки Джон Херге Бартала хатен надо, бо Орюен, Дан Орюектар, бихи Бараллах потна, гыры, конечно, кичия была, Бараллах потна. Он тонул, а как я хелбатане химитаргата хеджар боллади. Халане тенге хардарга 100 миллион солковой керинге уп харчо тоттулуга. Ман тенге эксаллах тюгени сиреттер уляга диен саппас фондага тиенне уга баран ол начатун роскотун туратига өссө 100 миллион керулунне. Итин тен 200 миллионга кемил муха котагуллер кемен туак доксута суга хариганнар. Оно серге айлга раз көстүлери тен бүгүрүлерге. Ол егер силье тюхен алжатарын туратига Чаголхан дапсый быт, бағардырын мұлдарыға тұттылуға. Уапсайынан сақа серегер ұрыт тағаны, билеген тағаны, сазақсын, үрек сүйірдер, үріс қаланыр, қолыбырек кетігінші, онығы сыллаққа жон олырар 6-13 серегер балтыра тігінші кеге жетін ұл бұта, 10-12 тігінші сүйір. Біз сыллаққа қаздар ойонға әме суылы иі ұс ұрай бұта, аэропорттарға көтері алыр түйер балағаларығар ұқалай бұта. Сақа серегер уқалар түгенігер бейхан 9 тұхынча қорғыр мұстағы, онын 16 тұхынча сәтті үсілбе 4 сыспасиелдегі үрдік серге үйренілді жақтыры дейін тұйқа хайсыпатын министерсі бәді әдінерер. Барытта сүйірбе 5 онына ұлысқа, онына жаққызға тағанаға бөйлектер қайсыпалыра онына білімден әлдер салғы Екатерина Аммосова кәпсер. Балерин увод бускамекаларга да келбите онна таксан манна дьевер бир метри рекорда халбата. Ите типлицалар ийм баран бу бахана барта барбата. Капитановка түрүт олохтоктора Владимир Автар саас батчаларга этерге дылы инне бүргес үрдүгер олороллор. Уансыллаата өлүене эбе тахамнан бугатын дагана жиелерин өөтүгер тие сабак алыйбытам. Ол мустаах уу белете эбит суола чере билигин да суралы батах. Бейбит көөрбүт диен кырам өсөсү өйлер битин куаттарарбыт баары дээллер. Присыпка бир тарактар тамыяктарин жер. Тамыяктар түрдүнчү тамыяк турар билет. Онна нахтары үйрен барат. Туаха дом интернатка такарга туах бар. Дамба бар. Онна такарга жерейдени бабалар. Бир нах бардагына ол кэннеттен же барандар. Онна кири мэри билет. Эмир мастан ахпалла олен дамбага. Мирейдері ұнақтыры қолбан балтыра сүйсүйіні Капитоновка интернатын кетағанен мұраңы түйінлері үйрен. Хай хат бөға түйереллер. Бұстақ кемге сиетерге дейін білеген 12 рулон оту бәлемне әбіттер. Бұны туғағы техниканы көрін істен өріс қанына ұстан әрерін кетейділер. Өрісенгер онына үрақ сірде қайыстуалары білген бары да сәбәңнен сылжалылар. Республик өрдінен 6-10 тұғынча керенге қорғыр мұстағы, онына 6-16 тұғынча сәтті үстен тақса сыспай селияғы бұл жаппат тұғыттан, әрді үрақ ұғытылдан сәретті үлеті баран тұрар.
Өскөтүн өрүстер үрәктәр қалырыттан тақсар түгенлергер ынақ сөйіні сүйіс уан алта бұстақ кемге тұтар пуынға үйрен ағылықтырам. Қолыбыра тулағы нәхелегер бұ радиостанция ұшастығыр маңды құлақан дал бар 12 тұғынша квадратный метрі енне қуанна маңна өскөтүн ұқсаллақ түген өскет ағына үй сөйіні үйрен ағылықтақтыр. Сүйіні қайыр сіздерге бейін неделіға тиер бен суаттан аған сүйсет тон 5 тонны оту ағылықтақтыр. Манытығынан 14 тонны әбейі, әбей ағылығы сетектіқтір. Онтын бүкінге әрде қайын оқсон үліғі бәт Троицкайыттан онына бастығын өрікті әйтеттен. Сүйіні сылғыны қалаңтын көттірділер, сұнтарғы онына алдан ұлығығар бір онлық жаңылар. Троицкай Вона сюжетен емі сюжет отуча сілгіні емі арі жалты ул басыргар тахарлынна. Білін алдарнан өреспет ұстар, вона сунтар ұлығығар еті бүлі өріхіне. Құрғыр мұстағы, онына түйерім тұяқтағы сүйбе 5 ұлысқа ұу ұлбат сіргерді арықтырам. Онына 200 бейін тоғыз тракторы сүйірдіқтірі, онына 300 бейін үст мотордақ тұғынан әрден сөйілерін астарын бұғықтырам. Арай Капитоновқа бар суақтар баққа баттыр ұлахан қайысты батығар, сұры ақсын төттүрі тары көхір әрейдіғ. Құрсыптыра бұданната да әті салғыңғыры сатарыр. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Капитоновка, Джекускай. Сонуны салғыбын бейгеге бәғаңеттен көбәсі олығыр қатын үреға тағымнан сол ұчастыған сұрақ жағын ал жаппыдың көп себет бұра бұтылыстыға пресс ұлыспата әйетінлер бетінен ұу тағыма түсті де бәдірі тірттірілтті Техника бұстақ кәмгі аяныр солын ауруға. Ол кәнді әме бұстақ кәмгі аяныр 32 метр ұғыннақ муастаны атыржаға егір дері таңан олықы келдерер сұрық тұрар. Санаттақы кәбәйі солын ұчастығы 2 тұғынша үс сылдаққа тұтылылан олықы келбіті. Күйен үлі бұлалік жон оғылырын көрін опускаға олырыр иелер онына пенсиялықтыр әбей іде бағылыр күйіқтыра кәңгер. Демография националіне барыл етінен анал үйрек программатын олықы келдерігі доғы бар оңғылында. Сөбіләңге жарықтақ болу сударыстығыны кеметиетті. Томскайдағы университет. Оны тәңі идені ұрутан білемінер кейін онына WorldSkills Россия агентства бірістебетелдері үлі баттатылар. Документ оған бұйыл тұғынша кәріңе кейі курстарға босқой веріне, оны оқа саяпқыны trudvsem.ru ден сайқы береққа сөп онына сударыстығыны өңі порталығыр білетінер үрденер. Білген бейхонағыз программыны білемінен олар бұд. Онтан ұлың көрді құттан кейім бұл мандық программаларден әппет, талайдыққа әм бір үрлі жерден ұрғы әбей өйріқті әм болар болар әде профессионалыны. Қырады кәңгі тияқты ақ бұд. Білген үліті оқы жерден ұрғы оғылың көрін ұрғы жерден ұрғы онында білі. Қырады бәлірін үрлерін атын қайысқаға ең көрі әрі жерден ұ Бұл қолы бұр қайда барыр үшеудің программыны білімден бет өретек бұны. Аны ұлақан болғанда өрін әтшілер жарықтақ болуларығар әме ұрылылар. Бұйыл түйерт тұғыншаттан тақсы оғы өләлгерігер республика қағынатыттан сүйірбе 2 миллион сол көбай көрілігі. Бұл бұлырын тұрылығы сұғыматтан 2 бүк көғарар, оның республика сударыстығынай тос қолын бұхытынан 14-тіреттен 10 ағыстырғыр дері састы оғылар өрек кәніне өлеліктірін сөп, манна бары лұсқал салылар ол егер сәтті үйіз оғы жоқ құсқай көлілеға табақа хайысты баларығыр бұ сайын сүйіз оғы үлі атақ болуға. Оны тәңі өріне әтшілер оғыру оту үйнәйіні көріктірі, бағынағы өлеліктірі, тұйықа хайысты батығыр сайлықтарға нерей көріктірі, ұнақы ұқтыры. Аммал ұғын сәрге бәселенетін ұлықтығы инженер іделіғ әбейтін ұз кейі Альберт Фамин қаз бірді оңығығыр дұғатын ұрар кейі. Кені бәр сәрге алаға жетін чүркаттын оңыр бұта бар жүні сөқтір бүт. Оны амматағы ұстар бөлік бүт баран көрді. Аммал ұғын сәрге бәселіқтығы тарбағар таланынағы ұз Альберт Фамин тұтуларынан жарықтамыта қағызда сыла. Альберт бәйті Москубатағы Государственный университет ұғы қар инженерін үдетігер үйерінен білігін бәй жылатын тәрінен үлілер.
Икки сыллағыты дойдытугар көхен келен бир жикти тутулағы жиыны туттан олоқсуен олорор. Ол күрдік кене мас чуыркаларыттан туттубут олорор жиеті. Сақабыт сирин тыйызды тымныларыгар сылаз боларын бігергетті. Тюрден чекуп, ти аңдас тенеті, онда бұ тұқтырасы. Өхелерін туын кубатырыт нақпата. Основной стойкалар енлері. Тин өртті бәвет, динар көрден, нен бұламыт оңылды. Онната цемент основной ту фундаментында шведі оңылды. Маны тағанын Альберт жетігер бар мебелдері барытын бәйетін елейтінен оңырон күхан тағар бұд. Бәм хоббим, нар мебел оңырач. Дейбәрін бәм мебел оңыр бәм өлеген. Атылғы мебелдері хачы өлі әпін қадары дуға тауқ байлар. Өлеген бәм нарынды антоматтан күрімені бәм дейбінің үннет. Оны бұл қалғыра бірті бір ансамбль бұлығыны үнді қоңыттауды. Тәң бі материалына қалғыра бір аймақты мастар. Әмінлер жәлін күрісатығыр тие барытын толқұйдабыттар. Мантан сайын кәргене күрісатығыр көхот, сібәкке ұғар саналағы. Крыша өзін тұх крыша, зеленый крыша. Мен тұн интернеттен үнкірімді қаяқ бұд. Бейттен тұқтақ болын дейін бұд. Крыша өзін мен дарғой финансовы әйтіне бұлыпты. Оғын ұрзату үші. Бұйылтын отоға дұқтақ бұд. Салғы әдір ғыл ғайбаларығыр өсі саңа тұтулары ұғытар, баға санааларын олыққа келдерер бұланын ақтар. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Сақа телебейінеті, Амма. Культура сонуныттан жоп күскегі кеджаден Сақа анығыр ұғыта күндіка әнден аттақ саңа клиба сүріқтінне. Санатан әттәқай көйші кәсілан рат түгер Сақа бұл чүттіра күндіка әнден күйі жаңын қайларын аттыттан, оспаттан өлбіт табағыттар стадаларыттан бұл бұттар. Күн бүгінгі дері Джон Серге түйер саста қырачан қыз қайдақ тұйына қалбыта болуайден төбөтін мейетін сыннер. Бәлетен әттәқі күндікан клибы екі неделін рат түгір әбен бұтан тайлығығар табағыттарын стадаттан ұстан бітер біттер, клипкі түрі томуқтар туақды ұстықтарғы қығаммаққа, өбігілерін үгестерін тұтуған олар-оларын тұғынан көстер. Үрәт текен кеджа бәйті оны Евгений Артахинов маскила сұрый бұттар, онтон музыкатын Вадим Вариса вайбыт. Кандыкан проект индикилях тиханы бит, он был агардас хакахиринере нороттарын ассоциациялар нам бол бахка Россия тахамагыр бар ассоциациялар бар ихенгердилер, онна көмөлү хөргөлөмдөр. Манан сонун түмүктүбүн этенге салжын доробай болун күнүз бир аңар часка эфирге көрсүйөк кадири.